Belle toi. Nedej pole, nedej pole. Ale osa te pole. Oh, Hindrik, puhera! Pusara mua mökku! Pusara! Ta ei Eesti lõppa. Nede saara pole, puhuda. Osa kustud ära. Kustu, Lasta kustu. Puhub nii palju kui on. Õnne soovime sul. Sa said otsa sünnipäeva laps peab istuma. Sünnipäeva laps peab istuma isegi. Õnne soovime sul. Pane ära raisale! Puhu ära! Pohvi! Ei, puhu ära! Kule sa arvad, sa seda küll ei pane peale! Ära nüüd jama! Vaata too puhul! Tork tuleb ära siia pärast! Jube kuum oli! Puhu! Hindri! Oota, ma puhun juba! Soovisid ka midagi või? Ma tean, meie soovis! On hea juba! Täpselt! Ja suudad seda, sa suudad seda! Suudad! Suudad seda! Go, Hendrik! Ei lähe! Kuulge, nüüd tuleb nüüd ära!